Бөгөн беҙ һеҙҙең менән беҙҙең районда йәшәүсе, билдәле яҙыусы Айһылыу Йәғәфәрованың шиғырын уҡыясаҡбыҙ. Ул беҙҙең райондың Әхмәт ауылында тыуып үҫкән. Был шиғырҙа һеҙгә шундай аңлашылмаған һүҙҙәр осрауы мөмкин. Янғын, пожар, төҙөлөш, стройка. Һаҡҡа ҡуйылған, поставлен на пост, на охрану. Ә хәҙер шоферҙар тигән Айһылыу Йәғәфәрованың шиғырын бергәләп уҡып ҡарайыҡ. Минең арттан ҡабатлағыҙ. Машинала елеп барам. Ту-ту-ту, юлда торма. Төҙөлөшкә ҡом ташыйым. Фермаға оҙон торба. Кәрим күрше ауылға. Вил йыйына урманға. Рәсим йырлай-йырлай ана. Һыу һиптерә урамға. Кис булған яҡты гаражға күп машина йыйылған. Янғын машинаһы ғына төнгө һаҡҡа ҡуйылған. Афарин, кем минең менән бергә уҡыған, бик яҡшы. Ә хәҙер был шиғырҙы тағы ла тиҙерәк уҡып ҡарайыҡ. Әҙерһегеҙме? Йәгеҙ. Машинала елеп барам. Ту-ту-ту, юлда торма. Төҙөлөшкә ҡом ташыйым. Фермаға оҙон торба. Кәрим күрше ауылға. Вил йыйына урманға. Рәсим йырлай-йырлай ана. Һыу һиптерә урамға. Кис булған яҡты гаражға күп машина йыйылған. Янғын машинаһы ғына төнгө һаҡҡа ҡуйылған. Кемдәр тиҙ һәм дөрөҫ итеп уҡыған? Афарин. Өйҙә был шиғырҙы үҙ аллы тасури уҡығыҙ. Прочитайте выразительно. Һәм беҙҙең телдәр малайыбыҙ һеҙҙең менән киләһе дәрескә тиклем һау буллаша. Һеҙгә афарин ти.